Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, медицинон колледжы ацыд зынгсирвӕзты рӕстӕг эвакуацийы тренировкӕ. Ахуырдзаутӕн сарӕзтой инструктаж, бамбарын сын кодтой, хи куыд дарын хъӕуы, уый. Ӕдасдзинады хӕслӕвӕрдтимӕ базонгӕ не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ӕмӕ ме мкусджытӕн ныхасы бар. Афтӕ фӕдисы дзӕнгӕрӕгимӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ медицинон колледжы дыккӕгӕм курсы ахуырдзауты лекци. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ электрон тыхы телтӕ дыккаг уӕладзыджы кӕрӕдзиуыл андзӕвыдысты ӕмӕ уый аххосӕй зынгсирвӕзт ӕрцыд. Цыбыр рӕстӕгмӕ бӕстыхай фӕздӕгӕй айдзаг. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг студенттӕ сонт тасы хъуамӕ ма бахауой, ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады фӕтк. Эвакуациимӕ баст тренировкӕ ахуыргӕнӕндоны фӕаразынц афӕдз цыппар хатты. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, зынгсирвӕзтыты рӕстӕг адӕмы 80% удӕгасӕй нӕ баззайынц, уымӕн ӕмӕ фӕвӕййынц сыгъдхъӕстӕ. Уыдон 70% зынгсирвӕзты фыццаг фондз минутмӕ сӕ адзал ссарынц. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахсджиаг у эвакуацийы домӕнтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕлхатын. Ацы хатт студенттӕ ахуыргӕнджытимӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой, фӕлӕ аиппытӕ уӕддӕр ис. Мы иногда ловим себя на мысли, все ли мы правильно сделали. К сожалению, могу сказать, далеко не все. Но для этого мы проводим и тренировки, чтобы те ошибки, которые мы выявляем, не носили системный характер. Так же, как и сегодня, мы подведем итоги, вот, выслушаем всех участников сегодняшней учебной тренировки. Ноябры Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло терроризмы ныхмӕ комитетӕн бабар кодта ахуырадон уагдӕтты методикон ахуыртӕ инструктортимӕ аразын. Фылдӕр ӕргом аздахын хъӕуы терроризм ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады мадзӕлттӕм. Данное занятие проводится и на территории муниципальных образований с приглашением территориальных органов Росгвардии, МВД, ФСБ, представители которых сегодня также присутствуют и поделятся с нами своими видениями в этих ситуациях, поделятся с нами опытом. Ахуырадон методикон тренировкӕтӕ араздзысты ног азы дӕр. Уыимӕ канд скъолаты нӕ, фӕлӕ астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты дӕр. Терроризм ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ профилактикӕ хъуамӕ суа ахуырадон процессы хай. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.